كما نود إعلامكم بأنه لا يسمح بالتنحي مطلقا على جميع رحلات الطيران البحرية. ومرتبط بالمأكولات المتوفرة طوال الرحلة وركاب الدراجات المميزة. كما تقدم شركة الطيران البحرين موجودة مجانية لركاب الدراجات السياحية. أما المرتبات والبرفانات والسماعات الموسيقية فهي متوفرة لبيع بأسعار تشجيعية لركاب الدراجات السياحية. كما تتوفر مصنوعات كثيرة من السلع ضمن مبيعات السوق الحرة. هنا زيارة كما المسافرين المحاولين دائما يمكنكم المحافظة على نمط الدعارة في جميع الأوقات. يرجع للدرجة الاتصال بطاقة الضيافة للمواضيع سلمى وشكرا. Ladies and gentlemen, you may now press your seatbelt. Evacuate from that evacuated custom ones. We would like to welcome you to Republic and all Bahrain airlines on that market. Beverages and meals are available at no charge for the premium class passengers. Bahrain Air offers complimentary meals for all economy passengers. A wide selection of beverages, blankets, and headsets are available for sale at affordable price for economy class passengers. Wide choice of duty-free products are also available on board. For the convenience of the other passengers, we request to keep the aircraft clean at all times. For assistance, please do not hesitate